Peb mus muab ntab na. Nej sawv daws kwv tij neej tsa, nej yuav nrog saib thiab caum peb qab mus, peb yuav mus muab ntab mus rau puag pem Tsav Tsua. Thaum no peb tab tom tuaj mus txog rau tom ib tug dej. Tus dej no muaj lub npe hais tias yog dej liab. Tus dej no nws liab liab tab sis cov dej nws kuj haus tau. Cov kwv tij ua qoob ua loo ti zaj thaj tsam no nws kuj haus tus dej no, vim tus dej no nws tsuas liab li no xwb, thaum hais los haus ces nws yeej los ntshiab ntshiab thiab zoo haus ib yam li tej tus dej nyob txhia chaw. Nej sawv daws yuav caum peb mus, lawv peb qab mus saib peb mus rau pem hav tsua, peb yuav mus muab ntab, vim hais tias tam sim no pem ntav tsua ko muaj tsib xub ntab nyob ua ke pem ko, peb yuav tuaj mus muab ntab pem ko. Ntawm tus dej no rau pem qhov muag saib pom no nws muaj ib lub tsag dej hais tias yog tsag dej ntoj ncig ua si rau cov tub hluas na, nyob pem tam sim no kuv thaij no na. Ntawm no peb tab tom nce cov tsag tsua no, kwv xyoob thiab nce mus rau saum cov tsag tsua no yuav mus tuam ntaiv nce tsua mus muab ntab. Cov kwv tij neej tsa tab tom siv zog kwv xyoob thiab ev nra txhua yam txhua tsav nce mus rau saum no. Sawv daws tab tom siv zog nroos laug cov xyoob no nce taug cov lag zeb lag tsua no yuav mus rau lawm saum hav tsua. Lub tsag tsua saum no yog saum lub tsag tsua muaj ntab nyob. Nej sawv daws nej sim saib cov kev no saib, cov kwv tij no thiab kuv thiab peb mus puas chov, vim cov zeb cov tsua no nws kuj ntxhab li ntxhab nplua li nplua, tab sis txoj kev nrhiav noj nrhiav haus ntawm peb pab pawg kwv tij neej tsa no ces peb yeej los muaj siab thiab zoo siab siv zog yuav laug cov xyoob no nce taug cov lag zeb lag tsua ntxhab ntxhab no mus lawm rau puag saum cov tsag tsua. Nej sim saib thaum no tab tom ev nra hnyav kawg nkaus thiab ho tseem lauj nqaj xyoob rub li rub lauj li lauj kuam mus nto rau saum cov lag tsua, mam li mam mus txiav ntoo los txuas ntxiv thiab thiaj li yuav laug mus rau puag saum cov ntab thiaj li mus muab tau cov ntab. Vim saum cov ntab no yog lag zeb lag tsua thiab tsag zeb tsag tsua siab li siab xyub li xyub. Muaj ntau tus neeg tuaj saib yeej los muab tsis tau, tab sis peb pab pawg no ces yog pab pawg tau keej dua ntais huv tib si ces peb thiaj tuaj muab. Tam sim no peb yuav mus txog saud, peb yuav mus laug ntaiv, tuam ntaiv, nej sawv daws saib peb laug cov xyoob no nce toj. Tab tom laug siv zog nroos laug cov xyoob no nce toj na. Sab tim no cov no yog haws, yog ib thaj haws yog cov kwv tij co li haws na, tab tom zoo zoo thiab tawg paj daj vog li rau ntab tuaj ntxais tej paj no, ntab thiaj nyob coob npaum li no rau saum cov luag teb hawm no. Cov teb hawm no yeej los zoo li no, tsheej xyoo tom thawj. Tim no yog tab tom nqus xyoob, nqus xyoob yuav laug thiab yuav sib rub ua nce tau mus rau puag saum cov ntab nyob. Maj mam, maj mam, ntxhab heev lawm yuav maj mam xwb, tsis tau tias cia li lam plhom moj na, plhom moj tsis tau. Saib tsim nyog qhov twg laug tau mus li laug mus, qhov twg laug tsis tau tsis laug na. Thaum no tab tom tuam ntaiv nce mus rau saum ntab tsua. Saum ntab tsua no muaj tsib xub ntab nyob ua ke saum no. Peb pab pawg kwv tij no tab tom cuab zog ntws khi cov ntaiv no, yuav nce mus muab tsib xub ntab saum no cov zib nqa los coj mus muag rau cov neeg txawj siv yoom cov zib no. Zib ntab los kuj zoo yoom ua ntau yam tshuaj, kuj los txawj yoom, yoom tau ntau yam kev cai. Tab tom saib cov xub ntab yog saum no ntag no. Ntaiv nce mus rau saum ntav tsua muab ntab ces tuaj hauv paus ntaiv Thaib ces zoo li no. Nej sim saib siab los tsis siab. Raws li peb pab pawg peb tuaj muab ntawm no peb saib mas nws siab kawg nkaus tiag. Tab sis peb lub hom phiaj peb yuav muab puas tau ces peb yuav ua li no, peb thiaj nce tau mus muab na, thiaj mus muab tau. Raws li peb muab tias tau zib ntau lossis tau zib tsawg los nyob txij ntawm xub ntab nws ua tau cov zib ntawd, peb yeej tsis paub, tab peb kuj sib zog nroos ua cov ntaiv zoo li no mus muab na. Tam sim no twb muab tau lawm, twb nqa tau zib los coj lim tag, peb muab zib coj los laub, coj theej rau hauv toos, rau hauv thauv saib tau ntau los tau tsawg. Vim peb muab nws kuj khwv kawg nkaus, tab sis yog cov ntab ntawd nyob coob heev thiab tsis kum li yog lub caij peb muab no tsis tshua yog lub caij muaj zib, peb thiaj muab tau zib tsis raws li txoj kev xav ntawm cov xub ntab. Tab sis peb muab tau ntau tau tsawg los yog ntawm peb txoj peev xwm, peb kuj zoo siab kawg nkaus hais tias peb twb muab tau cov ntab ntawm no los coj laub, coj yog theej ntshe tsuas los sij ntau tsuas yog muaj nyog yim cuaj leev. Tab sis nej yuav nrog saib saib ib ntsis theej tag saib puas yuav puv lub thauv 10 leev na. Kuv xav los ntshai yuav tsis puv li. Raws li peb saib ntshai tsuas yog muaj nyog yim cuaj leev xwb. Tab tom laub na, tab tom laub cov zib ntab mus rau hauv lub thauv no. Yuav laub cov zib ntab no, tsam yuav muab nqa coj mus muag rau Nyab Laj coj ua tshuaj. Zib ntab yog ib yam zoo tshuaj thiab nws yog ib yam ho tseem noj tau. Qhov ncauj mob qhov ncauj tawm, nplaig mob nplaig tawm, mas muab me nyuam diav coj hais me ntsis coj npuav nws kuj zoo, tsis raug muab tshuaj dab tsi na. Laub los tsis puv lub thauv 10 leev no na, tsis puv, tau yim leev xwb os. Xaus li no lawm nej sawv daws kwv tij neej tsa, lwm zaus mam rov qab los saib dua, peb mus muab dua lwm tshav.